Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi tikilluaritsi, pillugaritsilu. Inuiattut ullorsiorneq juunip 21-ani nalliussineqarmat Sisimiuni pisut pisarnertut ullaap tungaani kommunip allaffiata silataani aallarnerneqarput. Sunngiffimmi pisortaq Fali Kleist tikilluaqqusereermat pisarnertut pingasoriarluni isaasalerlugu qamutilittartoqarpoq. Qamutiliup qaarneri immiutat højttalerikkut nipeqartinneqarmata. Kinguninngua erfalasorput amuneqarpoq borgmesteri Malik Berthelsen, kommunalbestyrelsimilu ilaasortaq Evelyn Frederiksen amussisuullutik erfalasorlu amuneqareermat katersuussimasut inuiattut erinarsuuterput nunarput utoqqarsuanngoravit erinarsorpaat. Taavalu borgmesteri oqaaseqarpoq. Asasakka innuttaasut, ullumikkut inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaqqutsooritsi. Ukioq manna pisarnermit aasajaarnerujussua silagerujussuarneralu nunallu siusinnerusumik qorsooqqinnerulernera pissutaallutik, soorluuna innuttaasut akornanni nuannaarnerulernermik takussutissiisoq. Tassami inuit sulinngiffiini inupparujussuit nunami mittarfiup tungaanut ilaqutariittut ataatsimoorlutik aasarsiornerat, inupparujussuit aalanerulerlutik palasip qaqqaanut majuakaasut, aammalu ivigaaraasanik arsaattarfittaarput meeqqaniit utoqqasaanut inupparujussuarnit atorluarneqartoq takuneqarsinnaapput. Ilumut isigisat nuannit. Soorluli Lars Pele Berthelsenip taalliami ilaanni pinngortitaq pillugu ima taalliorsimasoq: Inuutillunga sapilertinnanga, takusassaq nutaaq ujartuarlara, pisinnaaguma angalaartarlanga, asimut nunap nammineq pii tikillugit. Misissorlara nuna pinngorfiga, ujaraaluit allaat katersortarlugit, tusarnaarlara Guuip ittunnerat, timmiaqqallu qarlortut issuarlugit. Ilumut Lars Pele Berthelsenip taalliani assorujussuaq torrallassimagamiuk. Soorunami aamma Namminersornerup ukiunik qulinngortorsiornerani pilluaqqutsooritsi. Tupinnanngitsumik inuiannik kissaataavoq nunagisap nammineq allanik oqartussaaffigineqarani nammineq kiffaanngissuseqarfigalugu oqartussaaffigineqalernissaa. Soorluli inuusuttatta angajoqqaatut qanorluunniit erligitigaluarutigilluunniit nammineerlutik kiffaanngissuseqarnissartik, kiffaanngissuseqarlutik inuuneqarnissartik toqqartaraat. Taamaattumik tupinnanngilaq inuiattut namminiilivinnissarput kissaatigineqarmat. Tamatumunngalu takussutissat ilagaat tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitamik Inatsisartut suliakkiinerisigut Naalakkersuisut pilersitsinerat. Eqqaamassavarpulli namminiilivinnissaq qanorluunniit kissaatigineqartigigaluarpat oqaannarluni anguneqarsinnaanngimmat. Oqaannarlunimi pisoqarsinnaannginneranut takussutissaagunarpoq Namminersornerup eqqunneqarneraniit ullumikkut ukiut qulit ingerlareeraluartut suli ulloq mannamut allannguutinik annertunerusunik takussutissaqalinnginnatta. Oqanngilangali anguneqarsinnaanngitsoq. Anguneqarnissaami anguniagassaavoq imaannaanngitsoq annertuumillu immitsinnut piumasaqaatitalik. Soorlumi tamatta nalunngisatsitut pilerigisagut tamaasa imaasiallaannarluta pissarsiarisinnaaneq ajorigut. Aap, ukiuni makkunani qujanaqisumik raajat akigissaarnerat pissutigalugu aningaasarsiornikkut pitsaasumik inissisimavugut. Aamma kommunitsinni kukkunerussaarli isumaqaraanni tamanna Qaqororsuarmut ingerlaannassasoq. Taamaattumik namminiilivinnissarput angussagutsigu isaatitsiffissanik nutaanik atugarissaarnitta ingerlatiinnarnissaanut matussusiisinnaasunik nassaartariaqarpugut. Ilinniartitaanikkullu qaffasinnerusumik inissisimaalissagutta meeqqat atuarfiannit ullumikkornit annertunerusumik inuiaqatigiittut ataqqinninnerulertariaqarpugut. Taamaattumilluuna meeqqat atuarfiata kikkunnit tamanit ataqqinneqarnerulernissaa kommunimiit ilungersuutigisorujussuugipput. Kalaallit meerartaasa piumasaqaatitalimmik aammalu angajoqqaaminnit piffissaqarfigineqarlutik perorsagaasimanertik pissutigalugu imminnut tatigisuunertik ilisarnaatigisariaqarpaat. Aamma kalaallit inuusuttaasa piumasaqaatitalimmik perorsagaasimanertik pissutigalugu nukittuujunertik ilisarnaatigisariaqarpaat. Soorluli aatsaannguaq inuiattut erinarsuutitsinni ilaatigut ima taallartaqartoq: Kalaallit siumut makigitsi, inuuneq pigiuminaqaaq, saperasi isumaqaleritsi. Taamaattumik asasakka angajoqqaat inussiarnersumik ilungersortumilli suleqatiseraassi tamatuma angunissaanut tamassi peqataaqqullusi. Taannaavormi siunissami Kalaallit Nunaatalu kommunittalu qanoq isikkoqarumaarneranut aalajangiisussat pingaaruteqarnersaat. Nunattami siunissami qanoq isikkoqarnissaa ilissi perorsaanissigut ilusilersorneqartussaavoq. Qujanartumillu ataasinngormat illoqarfitsinni atuarfinni marluusuni atuartut angajulliit kinguaarinni ingerlatseqqittussani tullinnguuttut atuarfimminnik angusarissaarlutik allagartartaarput. Aammalu inortuisarnerit peqanngittarnerillu siornamut sanilliullugit appariarsimanerat eqqarsaatigalugit isumaqarpunga inuusuttunut taakkununnga isumalluarnissatsinnut annertuumik pissutissaqarluarluta. Taamaattumik periarfissaq manna iluatsillugu atuartut taakku angajoqqaavilu tunniusimasimanerit pissutigalugit nersualaarusuppakka. Nuna najugarput torersuugaangat innuttaasut nuannaarnerulertarput nunalu innimigineqarnerulertarluni. Sunalu tamarmik kissaatigisatsitut kusanartuullunilu torersuunissaa qulakkeerneqarsinnaasanngikkaluartoq. Borgmesteritut tulluusimaarutiginngitsoortanngilara illoqarfipput avataaniit kalaaleqatitsinnit takornariassanillu tikittunik torernerarlugu nersualaarneqaraangat. Tamannami soorunami Sisimiunik nersualaarinninnerusarpoq kusanartoq. Taamaakkaluartoq isertuutissanngilara peqqusiileqissutigisarakku. Pinngortitarput kusanartutut nunarsuarmioqatitsinnut nittarsaakkumasarput. Nittarsaakkumasatsinni sumi tamaani kimmivikorparujussuit takussaavallaarujussuarneri. Tamannamita takornarissaniit nunarsuup ilaani qanoq tusaamaneqaatigivarput. Sallunagami oqassaanga New Yorkimi aqqusinerni inuit millionilikkaat angallaffiiniluunniit kimmivikunik taamak amerlatigisunik takusassaqanngilagut. Taamaattumik asasakka inersimasut meerartagut kimmivikunik isikkiveqartillugit peroriartortissanngikkutsigit illoqarfittalu suli torersuunissaanut pingaartitsilluta inuiaqatigiittut ileqqorissaarnerusariaqarpugut. Sisimiut eqqaaneqaraangat ilisarnaatigilersimassatta pingaarutillit ilagaat Arctic Circle Race aammalu upernaakkut nunanit avannarlernit nipilersortartut katersuutsinneqartarnerannik aaqqissuussaq annertooq Arctic Sound. Taakkuupput aaqqissuussat angisuut qanga Sisimiormiut ilisarnaataat sulerusussuseq ilisarnaatigalugu nammineq kajumissutsiminnik suliallit aaqqissuuttagaat illoqarfitta pitsaasumik tusaamaneqarneranut nunarsuarmioqatitsinnullu nittarsaanneranut pingaarutilerujussuit. Taamaattumik Arctic Circle Race-imi Arctic Sound-imilu siulersuisut ikiuuttartullu tamaasa inuiattut ullorsiornitsinni imatut oqarfigerusuppassi: Illoqarfitsinnut ambassadøriulluarnissigut tulluusimaartittarpatsigut. Suliassinnullu imaannaanngitsumut kusanaqisumullu innuttaasut sinnerlugit qujanarsuaq. Teknikkikkut ilinniarfiup annertusarneqarnera eqqarsaatigalugu isumaqarpunga Sisimiunut pissanganartorujussuarmik ornitaqarluta isumalluarnissatsinnullu pissutissaqarluarluta. Tassami saviminilerinermik ilinniarfiup Nuummiit Sisimiunut nuunneqarnissaa massakkoqqissaaq misissorneqarpoq. Fiskeriteknologinngorniartarneq aallartilerpoq. Nunani avannarlerni ilinniarnertuunngorniartut nunatsinniinnerminni Sisimiuniittassapput. Aammalu maskinmesterinngorniartarneq aallartinneqarnissaa pilersaarutaalluni. Taamaattumik oqarsinnaavugut ukiuni aggersuni Sisimiut inuttunerulernissaa qularnanngimmat aammalu Sisimiut nunarsuarmioqataarpaluleraluttuinnarnera malugineqarsinnaanngussammat. Tamatumunngalu soorunami qilanaarpugut innuttaaqatigiligassagullu illoqarfitsinnut tikilluaqqorujussuarpagut. Kommunalbestyrelsimi anguniakkatta pingaarutillit ilaat tassaavoq inuusuttatta nunarsuarmioqataanerulernissaat aammalu nunarsuarmioqatigiit oqaatsinut pikkorinnerulernissaat. Taamaattumik nuannaarutigalugu oqaatigisinnaavara ippassaq Sisimiormiut inuusuttut tallimat Italiamut, USA-mut, Canadamut, Japanimut, Portugalimullu angalanissaannut aningaasaleeqataaffigigatsigit. Qilanaarpugullu aappaagumut inuttut pisuujunerulersimallutik inuusuttoqatiminnut misigisaminnik oqaluttuarnissaat. Tamassi ullorsiorluarnissassinnik kissaallusi pilluaqqigitsi. Qujanarlu. Borgmesteri oqaaseqareermat erinarsuut pinngortitarsuaq inuuffipput atorneqarpoq. Erinarsortoqareermat katinngatilisartut siuttoralugit oqaluffiup tungaanut ingerlaaqatigiipput, tassanilu naalagiaqatigiittoqarpoq. Naalagiaqatigiittoqareermat imaatigut ajunaarsimasut eqqaassutissaat oqaluffiup silataaniittoq nigalilerneqarpoq oqaaseqartoqarluni tussiartoqarlunilu. Tamatuma kingorna iliveqarfimmi katersuuttoqarpoq aamma nigaliliisoqarluni tussiaqatigiittoqarlunilu, taakkunanilu pisut malinnaaffiginnginnatsigit assilisaqarfiginngilagut. Ullup qeqqaniit Taseralimmi tamanut kaffillertoqarpoq. Tamannalu pitinnagu nerrivimmi arsaarartartut klubbiat Bat 98 kaffillernermi ingerlatsisuuvoq. Taakkulu ullaap tungaaniilli piareersarput. Ukiuni kingullerni timersornikkut ingerlalluartuaannarnikuugatta. Bat 98-ermiut upernaaq nunatsinni pissartanngorniunnermi pisarnermittut angusarissaarsimapput. Tassa ukiuni 20-issaanik tulleriiginnarnik klubbitut nunatsinni pissartanngoramik, taamanilu nalliuttorsiutigillualaavissorsimagitsik Cornelia unnersiorpoq. Malunnartingaatsiarparput. Qujanartumik angajoqqaaqatigut maani Sisimiuniiginnartut uagut ilaagatta GM-imut angallassisuulluta. Tikilluarteqaatigut, guldfisterpugut tikiinnaavilluta. Pakaasiagulluunniit iliartornatigit tassa ingerlaannaq guldfisteriarpugut. Angajoqqaaqatigut maani pikillutik. Nerisassat, forretsit, kinguleqqat, suna tamaat. Nuannisartittorujussuugaatigut, nuanneqaaq. Ullup qeqqaniit kaffillerneq ammarmat Taseralik inuppassuaqarpoq aliikkusersuillattaartoqarlunilu. Ullaakkut puiseqqaanniuttoqarnerani puisit pisarineqartut Taseraliup silataani pilatassanngorlugit ilineqarsimapput pilattoqarmallu inukisaanngeqaaq. Ualip sinnerani unnukkullu pisunik Sisimiut TV-mit malinnaanngilagut nuna tamakkerlugu unnukkut takutitassamut suliaqarneq pissutigalugu.